Ja zazwyczaj korzystam z trybu przewodowego, bo nie chce mi się pilnować baterii, ale nie miałem problemów z podłączeniem tej klawiatury bezprzewodowo z różnymi urządzeniami i na początku przyznam się, że trochę nie rozumiałem zawartości tego zestawu, bo powiedzmy, że mam Maca i chcę podłączyć klawiaturę bezprzewodowo za pomocą odbiornika 2,4 GHz. No i niby jest adapter USB-A na USB-C, ale to tylko gniazda żeńskie, więc i tak potrzebuję jeszcze jednego przewodu i później do mnie dotarło, że jest to forma przedłużacza, dzięki któremu możemy wyciągnąć odbiornik w zasięg klawiatury, zamiast trzymać go gdzieś przy obudowie, na przykład pod biurkiem. I to jest spoko opcja, żeby zapewnić większą stabilność połączenia, ale w takim razie wciąż brakuje mi w zestawie opcji podłączenia dongla do portu USB-C. Tak, mam przewody w domu, ale ja jestem świrem i chcę mieć komplet od tego producenta.